Yaadéé shik'íídóó shine'díí Jonathan Nez, Navajo Nation Vice President kudóó Philadelphia dę́ę́' ádíshníídóó kǫ́ǫ́ éí áłasiidlį́į'díí Democratic National Convention alyá Philadelphia, Pennsylvania dę́ę́' éí áát'é shładiin hahoodzoojį́ éí łi'sgo jaanéezhí dahikahígíí éí ła hazlį́į'díí jį́. So kwa'á éí yá Heilab ké ndiijįʼ ha'nǫ́ǫ éí kwa'á binyé' ałasiidlį́į'. So nihe'é nihiłbę́ę daházin léí shik'éidóó shidine'é áájį́ ndai'yǫ léí diné biké yabikáá dę́ę́' éí kudóó Hillary Clinton biké nisoozį́įgo éí kót'áa'oo dai'yisǫǫnil. So éí shį́į́ kudóó éí báyáshteʼ dooleeł dóó áájį́ shį́į́ bá'dish ałshidóó shíshízíí dę́ę́' áát'é Arizona delegates deiłníigo éí kwa'á a'atah ła hazlį́į'. New Mexico jidóó áásahdiił a'náánáakah áádóó Utah dę́ę́' koo shí éí yá Arizona dę́ę́' shik'iidiinii'. So éí kudóó naháyáshteʼ dooleeł Democrats jaanéezhí dahikahígíí. So éí kudóó shį́į́ éí dííjį́ díídł'éé' shį́į́ éí Heilab ké ndiijįʼ ha'nínígíí shinihí shį́į́ éí kudóó Hillary Clinton dadii'nii dooleeł shik'éidóó shidine'é. Áádóó áánóó łi'sgo shik'éidóó shidine'édíí kwa'á ii'nííłígíí ya'a November góne'é áyisíí kudóó biké ndiijįʼ kudóó Hillary Clinton biniinaagíí éí kojį́ jaanéezhí dahikahíjį́ Donald Trump lyéego éí hik'ijįʼ ákonda haashit'áa'oo éí bikágíí shłizhii yikéé'sizį́į́ dooleeł azhóó doo yaahalineʼ da. Ákonda kudóó éí ádaha'ní t'áá'yee éí yá nihidoonił nihide'ní nihíyee éí náásgóó dadii'ní kudóó Democrats niidlínígíí áádóó chóókǫ́ǫ́ Obama nidlínígíí naakidí bá'aghá'níideeʼ dóó dagó nihiká análiwa'oo éí hót'áá binaanish íiyiilaa baahééh niidzin kudóó President Obama binaanish íiyiilaagíí áádóó áájį́ tsílísdei yik'iidiiniigíí dóó yéego naháyádaałti'oo áájį́ binaanish ídeyiilaa. Áádóó kudóó éí nihídóó Navajo Nation diné niidlíinii áádóó nihi naat'áanii nihibéésh baahaas'ání niidlínígíí éí nizhónígo biłdeelnish díí government to government yéego éí kót'áá éí iłká anéijah dóó iłyił ndeilnish shik'éí nohłíinii. So áashgwǫǫdí kudóó dííjį́į́ dóó léí November jiʼ nihik'éí dóó nihidine'é biłdahołneʼ adahidohnił dabidohníí dooleeł shik'éí nohłíinii. Áyisíí daha'níneelníił kudóó Democrats niidlínígíí biniinaagíí éí doo da'isii'nilgóó éí díí kojį́ chííyee dilohiidaats'í éí áázhí nihi president silį́į́'oo éí doo dadooleeł éí haashį́įt'áa'oo t'ą́ą́'óó nihidoo'ish léí łik'idą́ą́jį́ óyóó niłk'inaakayę́ę dą́ą́jį́ óhódzaah dę́ę́' chííyee dilohii éí áázhí dóó bééso dayóókaał. Nihí áashgwǫǫ kojį́ jaanéezhí dahikahíjį́ Democrats danidlínígíí áyéego nihiká anajah dóó iłká anéijah jį́ óhót'é shik'éí nohłíinii. So áánóó łi'sgo kudóó éí léí November diʼ da'ii'nííłígíí kudóó Hillary Clinton shį́į́ bá'í dahidohnił áashgwǫǫdí. So kǫ́ tsoo shį́į́ nihich'įʼ haastsíí dooleeł dóó hiheeʼ kudóó nihich'įʼ haastsíí dóó diiniił daalǫ́ǫ.